Voilà, notre tarte est croustillante, elle est prête. Je vais la laisser refroidir un petit peu et je vais la couper pour montrer ce que ça donne comme tranche. هنايا التورته طابت، عملتها في الصينيه وخليتها تتبرد ومن بعد نقطعها ونوريها لكم. Aujourd'hui, je prépare une tarte festive. C'est une tarte aux noix. On peut la mettre aux noisettes, comme on veut. Moi, j'ai essayé de faire ça. Donc, j'ai fait la pâte brisée. Alors, comment j'ai fait la pâte brisée? Pour la pâte brisée, j'ai mis un œuf, un jaune d'œuf, 250 g de farine que j'ai mélangé avec 125 g de beurre à la température ambiante, bien sûr, et que j'ai malaxé très très bien. J'ai rajouté 3 cuillères à soupe de sucre semoule et après un peu de sel et juste 1 ou 2 cuillères d'eau. Et donc j'ai pris ma pâte et je l'ai mise dans le frigo pendant 1 heure. Après je l'ai étalée dans un moule à tarte. Et maintenant je la garnis avec des noisettes. J'ai pris 300 g de noisettes. Voilà. Et donc je les ai concassées et j'ai mis sur le fond de ma tarte. Et par la suite je vais mettre l'appareil. دونك ايسي بالنسبه للاخوات فهنا غادي ندير واحد الطورطه اللي كتجي غزاله، هي الطورطه ديال الكوز او عين الجمل. فهنا درت واحد لاباط، هاد لاباط اللي كتشوفوا فدرتها من التحت. هاد لاباط هي لاباط بغيزي، دونك باش نصوب لاباط بغيزي درت فيها واحد 125 غرام دو بور ديال الزبده بحراره المطبخ مع 250 غرام ديال الفرص، وعجنتهم بيناتهم حتى ندمجوا. ومن بعد زدت معاهم واحد شويه ديال الملحه و3 المعالق ديال السكر كبار وحركتهم مزيان وخدمت داك لاباط ديالي حتى ما بقاش باين فيها داكشي، حتى تجانسوا لي جميع الاشياء. ومن بعد زدت عليها واحد 2 معالق ديال الماء باش تجمع لي، ومن بعد حطيتها في الثلاجه ترتاح. في هذا الوقت هزيت عين الجمل او الكوز وقشرته وصوبته وهرمشته على هذه الطريقه. فانا عندي 300 غرام حتى 400 غرام ديال الكوز. ودونك فرشت داك الورق داك لاباط ديالي من بعد ما خرجتها من الثلاجه ودرتها في هذا المول وحطيت فوق منها هاد الكوز. ومن بعد غادي ندير فيها لاباغي. الوغ لاباغي شنو غادي ناخذ؟ غادي ناخذ 3 البيضات والزبده مذوبه والعسل وشويه ديال المايزينا وشويه ديال الملح. انا غادي نجبد جميع العناصر ونتلاقاكم. دونك ici on va essayer de préparer l'appareil. Je vais prendre les ingrédients et je vous les montre. Ici, qu'est-ce que j'ai mis? J'ai pris 3 œufs entiers, vous voyez. J'ai mis 30 à 35 grammes de beurre fondu, 1 cuillère à soupe de maïzena, 2 cuillères à soupe de sucre semoule et 1 cuillère à soupe de confiture. Ici, j'ai pris la confiture de figue. Vous pouvez prendre une confiture que vous aimez ou du miel ou rien. Et donc je vais les mélanger correctement. Donc هنايا بالنسبه للاخوات فهنا خديت 3 البيضات، واحد المعلقه ديال الكونفيتور ديال الكرموس، يمكن لكم ديروا اي كونفيتور عندكم او العسل، وديت واحد 2 معالق ديال السكر و3 البيضات كاملين ومعلقه ديال المايزينا وواحد 35 غرام ديال الزبده مذوبه. Et je vais mélanger, غادي نحركهم مزيان. Donc je vais mélanger donc les œufs, la confiture, le sucre et la maïzena et le concentré de une petite cuillère de concentré de vanille. بالنسبه للاخوات فهنا زدت واحد المعلقه صغيره ديال الروح ديال لافاني لان باش يحيد داك الزهوريه ديال البيض. Donc ici j'ai rajouté donc une petite cuillère à
à soupe une petite cuillère à café de concentré de vanille. Et je mélange bien pour qu'il n'y ait pas de grumeaux. Je vais rajouter 2 à 3 gouttes de fleur d'oranger parce que moi j'aime bien, et donc ça va donner un bon goût. دونك بالنسبه للاخوات فهنا غادي نزيد زدت واحد نص معلقه او معلقه صغيره ديال لافاني، ديال روح لافاني. وهنا غادي نزيد واحد 3 نقيطات ديال الماء الزهر او ماء الورد كيف ما بغيتو. دونك نخلط مزيان هاد المكونات بيناتهم حتى يبان مزيان مع داك لا كونفيتور de figue. Ça reste un petit peu collé, donc il vaut mieux la mélanger correctement. alors هنايا على ما حركتها مزيان فغادي نكبها فوق على هاد لاطارت وغادي ندخلها. دونك هنايا كتشوفوا معايا je l'ai bien mélangé l'appareil et je vais la verser sur tout mon moule carrément. Voilà, je vais l'égaliser un peu. donc درتها على المول ديالي، شتي كيف عملتها؟ فديتها على داك المول ديالي كاع كله وكنقادها وغادي نخشيها في الفران لمده ديال واحد 35 درجه على 180 درجه مسخن لي في الفران. دونك ici je vais faire rentrer ma tarte dans un four qui est préchauffé à 180 pendant 35 minutes et on se retrouve. Donc comme vous voyez هنايا كيف شفتوا معايا فهزيت داكشي اللي صوت وكبيته على داك الكوز وغادي نخشيه في الفرن اللي هو مسخن على واحد درجه 180 وغادي نحطو واحد 35 درجه ونتلاقاو من بعد. Voilà, notre tarte est prête. Elle est magnifique. Ça sent bon. Il y a ce mélange de caramel, ce mélange de fleurs d'oranger, tout ça, c'est très bon. Voilà, هي لما بردت قطعتها شتيوها كتجي بحال هكا. Elle est magnifique. فيها هذيك الريحه ديال الكراميل وريحه ديال النوت الزهر غزاله.